na fulani, wala ndo djende namna zi habari zilo iho. Yaani mndru atsudjo shanga, uke TikTok ndo, inu page. Danger, hama Facebook ke linu, sha iyo ndiho wandru wandjia, inu bofo, inu yandisa hale, inu yandisa hale mbapvi ngiyo na quelques années pvanu, sho wakomori waho mwaidjuwa. Sha pvo waidjuwa, ngodjuwo mndru veke. Ngodjo ka mndru ushenkezo ye uka mwira hane mwinyi. Fundi ndjari mwe darasa. Ngodjuwo mndru veke. Veke la mndru, mndru mmatsaha. Mndru mmatsaha, atsahao ashenkeze mdjini, basi ye uka mwira hane mu mdjini. Mndru veke. Mndru ye ngodjuwo mndru, wandzo yashenkeze, bahi ye uka mwira hane mwinyi. Dje uzisa, ye mzungu ye mwinyi, ye uka mwe mara hano la mndru adji wandzo ashenkeze mzungu. Pvapvo TikTok iyo ibulwa déjà ngiyo na des années, sha wakomori ngodjo nyumeni ndapvo wakahidjuwa, ile nde mana namtahadharisha. Ile nde mana naka humtahadharishani ndo mimi. Ile nde mana naka humwambiyani mezi ya pvira ile. Mwatsuka helewe hadisi. Uka, Allah, Allah, namtahadharisho wana. Allah, Allah, namwambiyo wana watrawo. Tsimwambiyani zo ngasina quelques mois pvanu. Wandru waka udo nona mabala mfundi besi pvanu wakati mwema. Ye fundi TikTok iho ndaho, ye hongo tsaho endre. Izo ndizo ndo hamba. Ye TikTok fundi ngonje ho urende. Tsamba yenye. Umar ibn Khattabi hamba, "من لا يعرف الباطل وقع فيه." Haina mndru tsudjuwa ze mbi ho ziliyo, bahi ye tsodjihundra hadzubu. Pvangu mimi, nihandza nimtahadharisheni ze mbi mtsidjo djivuriza. Lazima mi fundi nidjuwe ze danger, nimwambiyeni. Bahi tsi zamba ngasina quelques mois pvanu, apvaha ndapvo wandru wona uzila nazamba. Apvaha haina mndru tsamba zinu fundi ya Djibril azamba. Ye, hata maadui wahangu. Wako uniyenga, ngamwono harumwa ze réseaux sociaux ndi hadisi watsungu hamba. Zimfundi Djibril azamba. Yewa, hata zema e video nayamba, yirengwa ikupe wange dingo publié wo mahala. Harimwa ini mahala pvwandja ze video za ushamfu na twabiya mbi za huwa na sha Komori wazifanya o TikTok, ngamtsona harumwa ze commentaire wanu wadingo kupe yala na, zila nazamba apva, izo ndizo zipvitswa pvasa mzo. Na hata TikTok, warenge, wana makalima nawamba apva ya quelques mois, Yendi, ngwadungo tari mwaze commentaire. Wandru wakupe ngwadungo nesoka, nishile. Zini fundi Djibril azamba. Zini fundi Djibril azamba. Zini fundi tsiziwono. Hata wala watso unandza. Tsiwono warenge video nayamba déjà apva ya quelques mois. Ngwadungo wayikupe. Wayikupe mna hindru. Ngwadungo yotino wandru. Kana mwangale bazi fundi Djibril azamba. Eni mahala watilwa video ya twabiya mbi na ushamfu namna zipvirao TikTok, amtsona wandru wadungo renga wetiya, wamba ka zini fundi Djibril azamba, tsisu na mwone, zini fundi Djibril azamba, zini fundi Djibril azamba, subhanallah. Haizo, watukufu wa Islamu wa imani wa jamalifu, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema. Ngaridjo undjiya pvasa releze ze danger, au releze ze ndrongo mndru yakofanya ili mndru yahifadhwihe ne ze adhabu zo kaburini. Ridjo utimiziye débat iyo. Eka tsitimiziye débat iyo, ndjo uroha pvo direct, nidje neleze ze hatwari zadjiri Facebook, ayo zadjiri TikTok, ndje neleze ze hatwari zilo pvahanu yapvo. Ngeridje ritowe fatiha. Yapvo ze débat ze ndrongo zatru ngizo mbili, na nandise eya mwando, ze ndrongo zabidi mndru yafanye, ili yahifadhwihe ne ze adhabu zo kaburini, Mnyezi Mungu yarihifadhwi ne le fitna la kabrini, yarihifadhwi ne le fitna la ho mndro wa jahannam. Yapvo ndo pvahanu randisa watukufu haina ulo tayari, na pveza tiye j'aime, ya pveza ya partage, na inu darasa ilo très important, ili Mungu auhifadhwi ne le fitna la kabrini, ya uhifadhwi ne le fitna la jahannama, Mnyezi Mungu ya uhifadhwi, ya hifadhwi wana, ne le fitna lidjihundrao TikTok, Mnyezi Mungu yarihifadhwi, ya hifadhwi owana, hauka uona haya isa yelawa, Mnyezi Mungu ya rauni, ya rauni, ya uni, neze fami. Fundi endji ya wandise, ze ndrongo ziko hifadhwi mndru neze adhabu zo kabrini, le fitna lo kabrini. Raha nedja ndjiyo harimwa e thème direct, bofu, pvanu raha, raha nedja ndjiya ze ndrongo izo. Mna ndrongo ulo très important wandru watsungoni paro nipvesha message. Bofu ngapvo mndru yahafa, ulo lapitali Paris, djana tsona wandru wakaunipara wendji, wendji, wendji. Wakaunipvesha message wendji, wendji, wendji. Pvane hadisi tsidjuwa, tsizidjuwa bo watukufu. Sha pvane ni mndru tsandza pveza tsondjuliza nipveshe bofu, bofu, bofu. E hadisi tsidjuwa bo watukufu. Zahe mndru yahafa Paris, Ho lapitali, ye mdrumshe wahe yalo Maore, wala Mwali, wahadja Maore, wapvahiziwa, waswili Farantsa, ho lapitali, yatsona mba mndru ya, pvitswa mapesa, yabidi pvwa lipvwa mapesa yatsulipvwa, yakandza 3000 euros ilipvwe. Tsizidjuwa bo watukufu. Ye kudja zamba, tsidaza, ndjatsaha fidjo. Tsi mpaka ntsohamba bo watukufu. Pvanu ngapvo ndrongoo pvoka mndru udja hamba. Sha mni force ibidi ni publie. Tsi publie publication. Sha mi ndjakandza nizambe. Pvanu ngapvo ndrongoo pvoka wo. Zo ndrongoo ndziro, ndziro, ndziro. Za uka eri darasa ri publie tsaila. Ngapvo ndrongoo pvoka ndro sodja wasaidia mprivé zisa. Hadisi zisa. Namdele wanu. Hadisi izi vumbulu. Ngapvo wandru wa eri darasa watsanga mna riali watsanga tsanga watimizi 2000 euros. Mimi en personne tsitowa 1000 euros wa midje. Tsipve leo pvo tasi tsipve shiya Mama Sara. Mama Sara. Paris. Mdzadze Mmwali. Mimi en personne. Yo tsi ya eri darasa. Mimi tsitowa 1000 euros mimi en personne. Eka upara Paris kutsambilwa mimi. Tsitowa 1000 euros mimi en personne. Tsimbeshe ya Mama Sara, hanambiyo kasa ebo tsi Paris. Tsamba tsanganya neze 2000 euros zila wandru wa eri darasa watsanga, mwende mwalipve ho lapitali. Hadisi isi. Yo tsi mpaka ndje pvanu nambe eri darasa, eri darasa, eri darasa hindri yani. Yapvo bo fundi wandru wasaidiye ze ndrongoo izo apvo kuna udja wawavumbua, amdjoka wavumbua nda. Ye mndru na diwazi. Tsina udja pvanu ndje nivumbue bari ngapvo mambru yatowa 20 euros na 50 euros wanika mndru wasaida ndrongoo ndjema. Amdjoka udja nambe wanu kamu mambru fulani watowa ndrongoo hauri watari mafati ya famille, jamais. Ye mimi natowa 1000 euros ntsitso djiti, na mi kule kudesha na djiti. Eka mambru itowa msaada ipveha mahala isaida mndru, yo kena udje vumbulwa pvanu, wala kana udje pvanu ndrongoo zahatru. Yo heri wafanya iho, mdele wandru, yo ndrongoo za heri wafanya, sha kazina udje zivumbulwa pvanu. Ye ndrongoo ndjo ivumbua pvanu, ndeka msaada unikwa eri darasa. Pvanu besho wandru watowa milioni 100. Eka kwadjarinika eri darasa sisi. Rafanya video, raoneso mahala mapesa yawo yahenda, tsina udja pvanu nzivumbue, wala yo kaina utrilwa harimwa eri darasa. Na mwelewe ndro, yo kaitsi harimwa eri darasa. Yo hambwa mambru wasaidiya ndrongoo ndjema zahawo iho. Sha iyo kaina utrilwa harimwa eri darasa. Eri darasa, ngamwandzo mimi nike shahidi hosoni mwa Mungu, wandru eri darasa wake mazahidi, waone video, o mahala mapesa ndjo yavumbua pvanu yahenda. Na mdonele wandru wa Islam. Tsikandza nisheleze ze mnapvua uwo rangu. Ngeni ndjo harimwa e darasa. Mwandzo nisheleze mnapvua uwo wandru wanishiliyao mwisheze ndrongoo ndro mtremwe zitswa. Mndru atsi djo nambiyo ka bo fe mambru yahatru, risaidiye mndru mdzadze, karidja vumbulwa. Ngamdjoka vumbulwa za barindi. Ye mndru nika si eri darasa. Eri darasa ripveha mahala fulani. Rifanya video wandru waone. Ah, shesha yo risaidiya mndru. Yo affaire hanyu. Yo heri mwafanya iyo. Sha yo ketsi harimwa eri darasa. Iyo affaire hanyu nyi mambru mfanya ndjema, iho ihisa yapvo. E yapvo haina mndru wa eri darasa udjo towa swadaka nike jirani, ndje pvanu nizivumbue. Uka pvanu so wandru wa mambru eri darasa risaidiye majirani pvanu, halafu mdjoka uzivumbua mimi, bahari msaidiya majirani. Ayi, eka mninka eri darasa. Pvahe eri darasa rizidjuwa mahala ukarini kwamba ndru fulani ni mambru fulani. Pvahe walo hula waende Ndzuwani Ngazidja hau Mwali, wanika mndru mwade, hau irewe, e video ifanyiwa, ripublie, yapvo ndo wakati mimi ndjo hamba inu, itolwa ni mambru fulani, hau kainikwa eri darasa, riwono e video, o mahala mba indru yahenda, apvo eka tsizamba, nyi ngamdjamba bofu, riwono e video, bofu ngasi mazahidi, yo nde namna heze habari. Sha tsi ndo ka bo mambru idjo utowa 20 euros na 200 euros, même itowa milliard, ipva mndru iho harimwa ndjema, yo swadaka wafanya iho karina uziya mndru. Iyo heri wadjo ufanya iho wapva mndru, sha yo karina paro ivumbua pvanu, yo kaitsi harimwa eri darasa. Mndru adjo ndru, yo kaitsi harimwa eri darasa. Wala kaina uvumbulwa harimwa eri darasa. Sha iyo mambru ya eri darasa, sha iyo heri wo wafanya iho. Iyo heri yahawo wafanya mambru iyo. Sha iyo kaitsi harimwa eri darasa. Djina mna pvoko mimi, tsitowa 1000 euros leo, tsisaidiye zahe mndru ulo lapitali Paris, na mi ndjatria harimwa eri darasa. Mwisha tsamba eri darasa watowa mapesa. Jamais. Kamdjesha namba eri darasa to, na mi tsitowa 1000 euros. Na mi nde président eri darasa. Ye tsidjitriya pvo hari tsidjivumbua. Non, non. Hauka iyo mimi tsitowa. Ndrongo zindru adji, ndjatre darasa pvo hari. Kaidjafanyilwa video. Karidja filme. Kaidja filmewa. Yapvo mdjo kamba darasa adji. Ndo karidja filme video. Karidja onesa video. Karidja onesa ze ndrongo mala zahenda. Yapvo eka karidja onesa video, izo ndrongo mala zahenda, yapvo yo tsi darasa. Même wandru wa darasa, yo tsi darasa. Wo msaada wahao watowa, iho fi sabilillahi, isa iyo. Djena mna pvoko mi udjua tsitowa, tsisenda mdru isa. Yapvo tsikandza neleze mna pvwe uwo mwelewe ndro, eshele pvwa tsidjo kandru iho wadoni para, wadoni ambiwa kabo fe mamburi hatru ritowa msaada. Kamdjarinika darasa, wala karidja filme wani wandru darasa, yapvo iyo kheri yahanyu mwafanya, zo kazidjandja pvo hari, karina udjua rudo zivumbua pvo hari pvanu, eshele rudo elewa ndro ze habari. Haizo, ihadisi iyo risa rifanya isa ihisa, bo fundi, sha riwone mwananyasi Ortega pvahe, wakautsanga, waka Gare du Nord na wandru wakautsanga, karidja hara, watsanga. Yawo, ngadjo upveshewa ye mdrumshe, waheya hafa, mdru atsudjo shanga, ba ngapvo washanga yawo. Bo fundi ngapvo wandru watsanga tseni, mwananyasi Ortega wakautsanga, warende dje, yapvo wala wakaulipva, ashe, yapvo yawo, ngadjo urengwa yapveshe mdrumshe wahe yendjeza. Yawo ngadjo urengwa yapveshewa emdrumshe wahe yahafa, uka nge Maore, ngena wana na problème. Mfikiri pvalo hau mwala undzuwani ndzima apvo. Mdru atsudjo shangaya. Sha eka ndo lapitali ye 3000, darasa wandru ndo watowa. Sha wala watsanga ndjahara yakakwenda tsanga. Sha yawo ngadjo urengwa yapveshewe mdrumshe. Masara ngwadjo urenga yawo ya wananyasi Ortega wao wapvesheye mdrumshe. Sha eka nde 3000, darasa ritsotimiza. Hauka mimi en personne, mimi tsitowa 1000 euros mimi hamidja. Mimi. Ngapvo wandru wa darasa, ngapvo walo Marseille, ngapvo walo tsi dahupvini, ngapvo walo dahupvini watsanga tsanga. Sha iyo kayina uvumbulwa pvanu. Hauka iyo wandru watsanga tsanga. Wandru wa darasa ni mdru atsanga, ula atsanga, ula atsanga, ula atsanga. Ngapvo mamdru yatsanga, sha iyo kayina uvumbulwa pvanu. Hauka wandru watsanga, ndrongo itso harimwa darasa iyo ndrongo ya kheri, ba hifanyiwa. Ini mdru atowe mbapvi yashinde, wasaidiya kheri. Haizo itimu ye 3000. Hadisi itimu. Yapvo apvaha eya yabaki yapvo, yapvo yawo ngadjo pveshe mdrumshe wahe. No wana hahe wapveshwa iho, yapvo zo mbili zikiri. Ro wandru wa Ortega ya watsanga, ngadjo urumishiha. Sise uratowa, yasanga yarumishiha, waka watata mushkila, apvo ze ndrongo zikiri. Watukufu wa Islamu wa imani wa jamalifu, tsikahandza nidjibu le suala ilo, hauka ngapvo wandru wendji watsongoni para wanuzisa le suala ilo, pvanu fundi uhishiya ndrongo kudja zindjiya, kudja rongowa, kudja fanyao. Pvanu ngamwandzo nifanye. Pvanu hayina ndrongo tsi mpaka ntsodja pvanu nambe darasa, yani. Ndrongo za 100 euros na 200 euros zitsahwa, wo tsi mpaka ndje pvanu nambe darasa. Pvanu yotsokiri waka wandru wa kheri wa darasa mdru atowa pvehula wasaidiya, wo tsi mpaka ndje pvanu ndje nambe uka tsi ndrongo za darasa. Na mdrole wandru bo watukufu relewe. Ngandzo ndrongo pvo kao kapvatsi solution zishindi wandru, ngeni dje pvanu nambe ukana, ngarandzo risaidie mdru fulani na ndrongo fulani. Sha tsi ndeheni ndrongo. Na mdrole wandru, tsi ndeheni ndrongo bo fundi pvala, bo ntsopveza wambe, ashe, ika pvo buha mdru asaidiya, yapvo mpaka ntsodja pvanu nambe bo watukufu. Ika pvo roha wandru wararu wasaidiya ndrongo, yapvo mpaka ntsodja pvanu nambe, yo kheri ifanyiwa. Na mdrole wandru bo watukufu, pvanga pvwanele unayi, fundi hunégligé ze ndrongo zahatru kudja zamba, kudja zirenge. Yeka pvo buha wandru wasaidiya, eyo tsi nde kheri bo watukufu, ye mpaka ntsodja nambe mimi. Hayi, watukufu, ye mpaka ntsodja nambe. Watukufu wa Islamu wa kheri, wa imani, wa jamalifu, Mnyezi Mungu narinike za kheri. Mnyezi Mungu arinike za baraka, ngarindjiyao wakati usa wende mwindji. Mnyezi Mungu arinike baraka, yarinike maesha mema. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu aridjaaliye rike wandru wa mbepvoni. Ngaripveza urindjiye oharimwa zila habari. Ndeze ndrongo ziko uhifadhi mndru neze adhabu zo kabrini, nele fitna lo kabrini. Djana rimwelezani eya mwando mndru yadjihifadhi nesho sha uso ila rambao ndele kodjo. Bo fundi miandza li préciser mndru alewe ndro. Ndele kodjo, mahodjo, mndru adjihifadhi, yatsido tsamba liyo zungoni yendja mndru djau, mndru adjihifadhi yadjisitiri. Tsimwelezani hatwari ya halo, ho kaburini uka Mtrume, sallallahu alaihi wasallam, haono mndru, kaburi, lindja mndru, hasibabu kakodjihifadhi na mahodjo, akodjitsambazize makodjo yala ho zungoni. Ya pvili, tsimwambiyani uka Mtrume swalla sallam hawono mndru le kaburi lindjiya mndro, le kaburi lindjiya mndro, hauka e mndru wola hadorwaya mafitina, yehenda, yerwaya hunu, yenda hunu, yemanisa wandru. Hayizo eka mndru ngwandzo yaenshi ndro, kaburini, mtru ake fete kaburini, mndru natrawe ndrongoo djizo za udorwa ya hunu, mndru yenda hunu, mndru yerwa ya hunu, yenda hunu, yerwa ya yemanisa wandru. Mengweni mwa ze ndrongoo izo, apvasa ngarindjiyao ze ndrongoo zasa tsena ziko uhifadhwi mndru no kaburini, zabidi mndru yafanye ili mndru yadjihifadhwi nele fitna lo kaburini. Nele fitna lo kaburini. Na pvo hautimiziye débat yinu ya urwa ye mafitina hwenda hunu na hwenda hunu. Mtru asivinga hunu, amanise mtrume unu na mtrumshe unu, amanise mwana unu na mdzadze wahe, amanise unu na famiyi, amanise unu ne mwananya, amanise unu na fundi wahe, amanise unu ne mnashioni, amanise unu ni mndru amanise wandru, hautimiziye débat yoni ndjiye za saya, ndo ukana ngapvo mwanamshe yakaura Mungu, mtrumama, wakati wahe matabiina, nda wala waenshi wone maswahaba mtrume, dans l'époque de matabiina. Mtrumama uwo mwanamshe uwo hakana imani, hakaudjulwa harimwa imani ndrondrondro, hakausoma Qur'ani, na uhenda hedji, na hakaufanya ufunga tumu za suna, ndrongoo ndjema, na uvaya ndro. Basi wakati yahafa, mwanamshe uwo wakati yahafa, wandru wende ngwamdzihao, ngwamdzihao, watsoandiso roha mndro ho kaburini. Subhanallah. Moro, wo mndro wandisa uroha ho kaburini. Ndo mndro wandisa uroha ho kaburini. Utsoandisa uroha direct wo mndro ho kaburini. Subhanallah. Wandru washangaya warambiyo. Wadja wauzisa mdzadze yaze motro mwanamshe wola. Ula motro jeune yakaura Mungu yakana imani. Wadja muuzisa, bo mdza. Eza djiri karidjelewa. Eurende, nde mwana ho mwanamshe wola mra Mungu wola. Yadofunge tumu na uswali na uvaya ndro mswalihina na hedji. Pvo rakahumdziha, ramtriya ho kaburini, pvo watsoandiso roha mndro, moro, wo mndro wandiso roha ho kaburini. Mndro. Subhanallah. Iharende, ingena ndrongoo rutso uzidjuwa, ingena ndrongoo yazifanya yatsoka uzidjuwa. Mdzadze hamba pvo basi, tsidjuwe za tsonga. Tsidjuwa. Ihudjuwa hindri bo mdzadze. Iharende mwanaho. Na yenga rudjuwa ke mndru mwema ka uswali na ibada. Hamba pvo basi. Hamba ile dhambi yakanalo, tsilidjuwa. Iharende, hambe hazahe tsodoka ze mashishiyo, harimwa ze nyumba za wandru, yerenga ze secret zo malahoni, yenda yezi, ezambiya wandru ho marengweni. Hazahe utra mafitina. Ayi. Hakauswali, hakaufunga, mvaya ndro, sha ye problème yakanayo, ndiyo mafitina. Yekala wo utunda ndrongoo za wandru, za daho yenda yezamba. Mdrume ula ngumano hakaza le shishiyo, henda zita hule. Ula nguvurano ne mwana hanjira, haraba rwaya, ula kaumana na djawo. Ha, na pvala nge pvala, astaghfirullah, astaghfirullah. Pvala nge pvala ngusoma Qur'an, Allah, alhamdulillah. Pvala ngutsotunda ze, subhanallah alazim. Yatsishemba ndrongoo ya wandru dahoni mwa wandru. Basi. Yetsorwaya hende hula. Wola vumbwa wola harwaya. Ah, pvala wola yetsi mwema nawe, pvala wola yetsi djau nawe, pvala wola tsishaka huvumbuwa, tsishaka ufanya, basi. Yaho uwo hahundrwa na ila annamam. Iyo nda yela Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Yaona le kaburi lakauvuwa moro, lakaulawa moro. Uka ola hadorwaya hunu, yevinga hunu, aveleke hunu, avingi hunu, aveleke hunu. Ndiyo. Dorenga hunu ebe hahunu. Fundi, narendeleye, ezabidi tsena mndru yafanye zihifadhwi mndru no kaburi rishiye tsa singaridja. Sha ize ndrongoo izo masikini, ngapvo wanashe wahatru wa Komori, na wadzadze wa Komori na makoko, pvoko ze ndrongoo izo wonizo. Je, mndru parisa mndru mdzadze uswali, ye ufunga. Ufu, anono lazima rambe ze kweli, ili ri mndru yatrawe. Ukapvanu ngarimwandzao ni ha Mungu. Ili rimhifadhwini, ridjihifadhwi watru. No mndro wa jahannama. Ridjihifadhwi ne le fitna la kaburini. Utsoparisa vrai watru mama waswaliyo, wafungao, watru makoko. Be, harimwa mtru ngudjo utriya mafitina na urenga hunu na uveleha hunu. Hatwari, hatwari, hatwari. Wo hatwari. Na pvala wo uswali. Ngudjo parisa hata walo na sijida nkuu ya pvandza. Ngudjo parisa uka pvala wo ngwona sijida nkuu hata ihadja. Na wandru mabaye maswalihina wako uswali. Na wa mafundi wa dini wako uswali, na wa baba wako uswali. Sha harimwa utrendea mafitina ko ya watrende. Harimwa umanyisa wandru ko ya watrende. Hata mafundi wa dini, wa dini. Wasoma Kur'ani, sha harimwa utriya mafitina na umanyisa ze famiyi zahawo randzi. Hey. Tso randzi hundrwa ati, nde ze famiyi zahawo randzi. Nde ze famiyi zahawo randzi. Ngotsodjo parisa wandru wa dini, maswalihina, mafundi, au makoko, mtru koko, mswalihina wa dini, mtru mama djilwa na dini. Be harimwa mtru nguza utriya fitina na umanyisa na uvinga hunu, hasambiye mwana woyi. Harenge zahe mwana woyi hambiya woyi. Harenge za woyi hambiya woyi. Harenge za woyi hambiya woyi. Le daho limanyiha, wedo tunda, wola nde mdzadze wola. Bofu, wallahi al-azim. Wedo tunda, wola nde koko wola. Wola nde yamanyisa le daho lile. Hudwandza wangaliye, wola nde mbaye wola. Nde yatso manyisa le daho lila yalitumsa mpani. Uka ngutso renge zawo yambiya wo, yarenge zawo yambiya wo, yarenge zawo yambiya wo. Na pvala nge pvala ngutso swali, أستغفر الله، أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات، أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات، أستغفر الله. Fundi awe, ngwawo. Hazawo ndiyo utso manyisa. Badala uka watriye amani, wandru wake pvamoja, watriye suluhu, she haza utso manyisa. Ndjiyo midjini wishiye, bo fundi le swala hili. Bo fundi endeleye zabidi fanye. Tsamba mdjo. Namwendeleza dunga, sha muzisoni mna swala, wedjo kubali ngudjo ntrina GM yapvo spécial. Ya ntrine note eka 20%, eka 30, eka 40. Wende udjuwe note udjo unika bo fundi ngizo. E note nda yipvi udjo ka unika apvo 20% ou 30 ou 40 ou 90. Dje, ngodjo parisa to midjini, mafundi wa dini na maimamu waswalizao na mahatwibu. Ze famiyi zahawo zitsambaliye zimana, udo tunda uhundra wola ndo la fundi wa dini. Udo tunda uhundra wola ndo la mdzadze wa dini, wola ndo la koko wa dini. Nde yatrende ya le balila.